Аабатәи Аԥсны-Урыстәылатәи аусутә форум хықәкыс иамоуп аусура алҵшәақәа реиӷьтәра, уи амҽхак арҭбаара. Иара ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиараҿы иааннакылоит ихадароу аҭыԥ. Ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара напы рыҵаҩуп акыр аиқәшаҳаҭрақәа атуризми ақыҭанхамҩеи рхырхарҭала. Иара ҩ-ҳәынҭқаррак рекономика шьҭнахуеит, иарҿиоит. Афорум иалахәыз бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо апленартә еилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Восьмого Абхазо-Российского делового форума в Абхазии. Состав участников форума не менее представительный, чем в предыдущие годы. И это, безусловно, является свидетельством его значимости. Уважаемые гости, мы очень благодарны и искренне ценим ваш интерес к Абхазии. Мне приятно это подчеркнуть, и я считаю, что это очень важно. Наша страна открыта для конструктивного диалога, направленного на партнерские отношения. Мы готовы к совместной работе и реализации взаимовыгодных проектов, выработке мер и сотрудничеству в преодолении ограничений и препятствий для более глубокой интеграции экономических отношений Абхазии и России. Только вместе, объединяя усилия, мы сможем обеспечить устойчивый рост сложившихся торгово-экономических отношений, обеспечить увеличение взаимной инвестиционной активности, освоить новые перспективные направления взаимодействия и справиться с вызовами современного мира. Аилатәараҿы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит аусеицуразы Аԥснытәи апартниорцәа Урыстәыла аҿаԥхьа урықәгәыӷыртә рхы шаадырԥшыз. Жәларбжьаратәи анаплакқәеи ҳҳәынҭқарреи рыбжьара ицо аусеицурақәа ирылҵшәоуп 2017 шықәса абҵарамзазы раԥхьаӡа акәны анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа. Аилатәараҿы иқәгылаз Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу афорумқәа Аԥсны аҿиаразы ицәырҵуа азҵаарақәа рҭак шыҟарҵо. Аилатәараҿы анапы рыҵаҩын Аԥсни Ивановтәи аобласти рхәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа. Уи рнапы анырҵеит дара рхадацәа Геннади Гагулиеи Леонид Иванови. Иара убасгьы рнапы аҵарҩит Аԥсни Урыстәылеи рфирмақәа рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Есышықәса аусҭгылаҩцәа рыбжьара имҩаԥысуа аконкурс аҿы зҽалызкааз анаплакқәа рхаҭарнакцәа аҳамҭақәа ранашьеит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Иалыркааз анаплакқәа иреиуоуп Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи, амобилтә еилахәыра Аҟәафон, иреиӷьу апансионат ҳәа ахьӡ-ҳәан Сосновая роща, иреиӷьу акрыфарҭа ҳәа Ерцахә. Анаплакқәа Азид, Прорыв года, иара убас Аҟәатәи ахьшьтә зауад. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара анапы рыҵаҩуп 130 еиқәшаҳаҭра. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, Аԥсны Урыстәылатәи аусутә форум алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз, анапы зҵаҩу аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны. Даара ҵак ду аҳҭоит аҳәынҭқарра анапхгара ари афорум, избанзар абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ҳаҩсыз афорумқәа рлацәа бзиоуп ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳаекономика азыҳәан. Ишәгәалашәоит ибзианы, ҵыԥх абри аамҭа азыҳәан афорум анымҩаԥаҳгоз, абри афорум иалагӡаны аиқәшаҳаҭрақәа рнапы аҵаҩын. Убарҭ аиқәшаҳаҭра иҳарҭаз алҵшәа иахьа аабаратәы иҟоуп. Ари афорум иалагӡаны алшара роуеит Аԥснытәи Урыстәылатәи еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы аус адызуло аҳәынҭқарратә амчрақәа реибабара, реимадара, реизыҟазаашьа арҭбаара, русеицура алҵшәа арбзиара. Ари аус иадцалатәуп, сынтәатәи имҩаԥысуа афорумгьы алҵшәақәа ҳарзыԥшуп. Афорум Аԥсны имҩаԥысуан мышкы аҩныҵҟа. Ари амш иалагӡаны еиҿкаан ԥшьыстолгьежьк. Уи иалахәын афорум ахь ааԥхьара змаз зегьы. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ломиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.